Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihata li Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah من جميع أولياء الله وأصفياء الله خصوصا لصاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد البالنباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa qala radhiyallahu anhu. Halaman 72. Maka apabila masuk waktu asar, jadi masuk waktu asar, maka sembahyang engkau 4 rakaat dahulu daripada sembahyang fardu asar, yaitu sunnah muakkadah pada ahli tasawuf. Jadi 4 rakaat sebelum sholat asar qobliyahnya. Jadi jumlahnya kita sembahyang itu 8 rakaat lawan asarnya. Dan sekurang-kurangnya 2 rakaat. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena memperhatikan daripada perkataan atau sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi rahimallahu abdan shalla arba'an qabla al-asri rawahu Tirmidzi fi abwabis shalah, yang artinya
kata baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memberi rahmat Allah taala, atau bisa juga mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat akan hambanya, akan seorang hamba yang sembahyang ia, yang salat ia 4 rakaat dahulu daripada fardu asar atau sebelum asar. Jadi siapa nang sembahyang 4 rakaat sebelum asar, maka didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberi oleh Allah rahmat yang khusus. Nah, ini adalah keistimewaan atau keutamaan daripada orang yang mengerjakan salah satu rawatib, yaitu sebelum asar 4 rakaat. Mudahan kita kawa menggawi inilah, bagamatnya menggawi. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada 2 riwayat yang ditulis sinilah. Kata baginda Rasul, man shalla qabla al-'asri arba'an harramahu Allahu 'alan nar. Rawahu Tabrani. Hadis ini dinilai hasan di dalam kitab Faidul Qadir. Di dalam di dalam kitab Faidul Qadir di bab Al-Mim. Khusus napa hadis nang dimulai dengan huruf mim. Inilah man, nah dimulai huruf mim lah. Man shalla qabla al-'asri arba'an harramahu Allahu 'alan nar. Yang artinya, barang siapa sembahyang 4 rakaat dahulu daripada asar atau sebelum asar, niscaya diharamkan Allah akan jasadnya atas api neraka. Nah, inilah. Dan derajat ini hasan. Cuma kita ulun ni kada tahu juga hasan li dzatih kah atau hasan li ghairih kah. Nya hasan tu 2. Ada hasan li dzatih, anu napa ngarannya matannya memang baik, kemudian sanadnya memang baik, jayyid. Ada juga hasan li ghairi, maksudnya adalah matannya itu banyak nang meriwayatakan, saling menguatkan, lalu hadis ini menjadi hasan li ghairi. Bismillah. Allah haramkan jasadnya atas api neraka. Inilah munkawa ini diamaliyahkan inilah. Karena ini untung ganal kita. Ada yang menapa ngarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mensabdakan seperti ini, dan Rasulullah itu adalah orang yang benar. Nah, jadi kita gawi ya ini inilah man shalla qabla al-'asri arba'an. Kadada juga sidin menyebut di sini terus menerus lah. Nah, paling kada kita menggawi sekali kah seumur hidup, itu paling uyuh benar itulah. Mun kawa hari-hari, atau misalnya anak nang kita kawa ada waktunya. Pas apalagi kita tuh datangnya sebelum azan telah, insyaallah kawa tegawi ini insyaallah. Tapi bilanya kita datangnya sesudah azan, nah bisa kada sempat menggawe inilah. Azan sudah orang, kita kelopok-kelopok puasa kitanya bodoh tuh lah. Paling 2 rakaat kawa. Maksudnya Allah lepaskan, kada gampang-gampang haramala, Allah cegah. Bisa jadi orang ini asalnya diponis masuk neraka bisa, lalu sembahyang ini nang memberi syafaat, syafaatnya amal itu bisa memberi syafaat, lalu orang ini dilepaskan Allah dengan sebab ini. Sebab ini
Dan seyogianya kata beliau, jangan engkau meninggalkan akan yang demikian itu. Nah, jangan sampai Jasidin bahasanya jangan sampai kada tagawi. 4 rakaat sebelum asar. Boleh gawiannya itu langsung 4 rakaat, tapi kada apa, kada memakai tahiyat awal. Atau dua-dua. Nah, kayak biasa juga dua sekali salam, imbahnya sekali pulang salam. Cuman nang ta'abdal itu mun ulun kada khilaf lah, lah di dalam Sabil Muhtadin enggak boleh salah lah. Kada salah lah. Napa ngarannya nang abdal itu nang langsung 4 karena siang. Nya bilanya malam lalu dua-dua. Mun kada khilaf salah. Nggih iya lah gula. Kada share. Nang abdal itu nang langsung 4. Nang kada batahiyat awal tadi. Karenanya dilakukan pada waktu siang. Itu alasannya. Tapi kesimpulannya nang langsung 4 kah atau nang dua-dua kah, nang penting tuh kita gawi lah, kita gawi itu nang penting. Jangan sampai Jasidin engkau meninggalkan akan yang demikian itu, supaya dapat engkau rahmat yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini termasuk napa amaliyah yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaka bahasanya itulah doa itu sudah bepasang sudah mulai bahari. Nah, jadi siapa nang menggawi lalu termasuk orang itu adalah orang yang didoakan Nabi. Nah, didoakan. Untung benar itulah. Orang yang jadi imam itu termasuk orang yang didoakan Nabi juga. Orang apa ngarannya jadi tukang azan. Nah, jadi tukang azan termasuk orang yang didoakan Nabi juga. Nah, termasuk inilah orang yang mengerjakan sembahyang qabliyah asar 4 rakaat. Nah, ini termasuk orang yang didoakan Rasulullah. Nah, buntung benar tuh kita adalah Rasulullah ini memberi rahmat yang luar biasa. Mulai bahari sudah sidin memasangakan doa gasan umat. Munika menggawi nang ini nah dapat ngini aja Nabi. Nah, ini untungnya kita bisi napa ngarannya kekasih yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayang benar lawan umatnya. Asal kita mau menggawi apa nang disuruh sidin. Apabila disuruh beliau, maka itu adalah sesuatu yang menyelamatkan. Tinggal lagi kita menuntutnya aja lah, menuntut di mana di majelis-majelis ilmu. Ada suruhan Rasulullah telah bilanya kita kau mendengar lalu kau menggawi, nak gawi telah. Nah, orang-orang salih bahari itu kinang kayak itu juga. Bila mendengar tuh lalu digawi, mintanya bilanya ilmu itu didengar lalu diamalkan. Ya, nah, ini kita hakikatnya belajar lawan siapa nih? Syekh Abdul Somad Al-Palimbani inilah. Jadi ulun ini sekadar tukang baca aja. Jadi menyampaikan artinya menyambung lidah daripada pengarang ini. Maka apabila selesai engkau daripada sembahyang fardu asar, tuntung sudah sembahyang asar inilah. Jadi qobliyahnya sudah digawi, asarnya berjamaah. Maka jangan engkau masyghul, jangan engkau sibuk, melainkan dengan seumpama yang dahulu juga aja sidik gawiannya. Yakni hendaklah engkau kerjakan seperti yang tersebut kemudian daripada sembahyang zuhur dahulu. Seperti menuntut ilmu yang memberi manfaat pada agamamu. Namun ada misalnya di waktu asar majelis ilmu, nah kita waktu kita luang juga ada. Misalnya kada ada kesibukan nang anu benar, nah lalu kawa kita duduk di majelis ilmu. Nah, apalagi orang-orang nang di pesantren tuh lah, orang masih di pesantren, nah itu asar
biasanya digunakan untuk mutalaah. Kalau di Martapura hari-hari ada imbah asar tuh munnya guru kubah itu sidin setiap hari nang dibaca tuh macam-macam tapi nang anunya tuh Ihya Ulumuddin, baca Ihya Ulumuddin sidin Sahih Bukhari mun kada salah, macam-macam yang dibaca sidin. Tapi habis asar ada majelis ilmu. Lalu kawa orang-orang hendak menuntut ilmu tuh lah. Kalau kita di sini belum ada lagi lah. Habis maghrib jahnyar. Nah, itu begini alhamdulillah aja. Nang penting majelis ilmu ini jalan itu aja lah. Kapan kah waktunya? Atau menolong kebajikan kepada segala manusia. Munnya kada kawa kada ada majelis ilmu, ada orang nang pinan apa kakawanan kah hendak minta tolong apa katulah. Nah lalu kita tuh mau menggani jaka bahasa kitanya lah. Atau berbuat ibadah yang sunnah. Habis asar lalu napakah digawi sidin membaca Al-Qur'an misalnya. Seperti membaca Al-Qur'an. Apalagi misalnya orang-orang nang betoko di pasar telah pasarnya parak. Lalu imbahnya tuntung waktu asar tuh pindah kada tapi banyak juga misalnya orang bertukar. Nah itulah kawam buka Al-Qur'an telah. Apalagi ada bini dihiga pulang untuk menjuali. Aku mengaji dulu lah aja satu mat aku mengaji ayu aja nang janam bini. Nah kawa bergantian. Bismillah. Di toko ini nyaman bana bewirit lah mun orang kadada. Nah lo menggiling tasbih aja dah sambil menunggu orang tuh lah. Nah napa kali dibaca salawat ke apa katalah, asal jangan waktu itu terbuang percuma. Karena pian wahini ulun merasa benar tuh lah satu maat benar rasanya tuh nah waktu ini berjalan cepat benar. Hanya rasanya malam Kamis pulang. Coba aja pian merasa kita sudah. Nang seminggu rasa sehari itulah. Paling satu mat benar. Dan segala wirid jasidin. Nah inilah. Wirid ini jangan sampai kita kada bisi wirid. Atau berusaha kepada segala suatu yang membawa kepada kebaikan atau kebajikan kehidupan di dalam dunia, yang menolong kepada akhirat. Berusaha aja sidin. Punya ada usaha, berusaha. Gasan apa usaha itu hasilnya gasan kehidupan seorang. Supaya apa? Supaya menolong kepada urusan akhiratnya. Nya bila ekonomi itu lancar, lalu apa ngarannya di rumah tuh nyaman, di rumah nyaman. Bila di rumah nyaman, lalu kita beribadat nyaman juga. Saraba ada misalnya tuh lah. Nah alhamdulillah. Dan kita kadang minta kepada orang lain. Nah itu jangan sampai kita meminta-minta kepada orang lain dengan alasan apapun tuh lah. Kecuali memang dasar kita berusaha juga, imbahnya kita berusaha lalu memang kada cukup, kada kawapang tuh lah. Inya hasil kada sama, walaupun gawian sama tapi hasil bisa kada sama. Sama toko lah, sama tiap pengarannya, jualannya sama, hasilnya kada sama. Bisa jadi nang di sebelah lebih payu daripada nang di sebelah lah. Nah lalu kita berusaha, lalu misalnya kada cukup, nah itu sudah ketentuan Allah nih. Kayak orang juga berusaha sudah, nah kayak orang juga tumbang balik lah misalnya. Cuma memang kada mampu. Nah jadi untuk kebaikan kehidupan kita sendiri di dalam dunia. Nah lalunya bisa menolong kena urusan akhirat kita, karena kita nyaman itulah, nyaman.
Lalu kawa urusan akhirat kita itu mudah. Bila nyoba duit tuh nyaman pang sedikit tuh lah. Datang orang apa macam-macam tuh keluar terus ya. Nya ada duitnya. Pintaan jorang membalik sama orang juga. Nya ada duitnya tuh lah. Dan hendaklah engkau tentukan tiap-tiap waktumu itu akan bahagian daripada wiridmu. Nah inilah. Lalu Sidin sedikit membicarakan khusus wirid ya Sidin. Wiridnya pun yang tertentu juga. Misalnya habis asar, napa nang dibaca, nang disuruh oleh Rasulullah. Nah, ada kalalah siapa yang ngalan sini Habib Abdurrahman As-Saggaf rasanya menurunkan khilaf di dalam kitab Risalatul Muawanah, menurunkan khilaf man la wirdun fahuwa qirdun jadi siapa nang kadada bisi wiritan maka ia seperti monyet, seperti kera, meluncat aja kita adalah meluncat-luncat. Makanya kita ahli sunnah wal jamaah sesudah napa sembahyang disuruh bawirid. Kadang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, keluncatan aja cup buka. Hilangan pas melihat imamnya mana nih makmumnya kada ada lagi. Hilangan. Maka syaitan itu kata jubanala ada juga pang riwayat tu lah, cuma walaupun riwayat ini dhaif tu lah, tapi bisa juga diambil apa ngarannya, diambil faedah, diambil pelajaran tu lah. Nya kalau je maka ada apa aja. Ada kalau napa ketika seseorang berbuat kebaikan duduk di dia pengalannya duduk di tempat kebaikan, maka iblis atau syaitan itu menabur paku. Prak taburnya paku, tapi pakunya kada kelihatan bang. Lalu orang nang duduk di majelis ilmu tuh kayak gelisah. Nah, kulisar situ, kulisar sini itulah 40 kali mah apa mau bahan aja, mau basila. Apa ditaburi oleh syaitan paku nembak diburit. Mbahnya nonton TV nang film anu tuh nah cagat sih den kada bergerak-gerak. Itulah mbahnya duduk di majelis ilmu lalu aja kulisar mbahnya menggawil kawan lawas benar aja lah. Bila acaraan apa kalau menggawil aja kada paham jar wah ini orang sibuk itulah lawas benar. Padahal mun seorang anak bulikin kada apa aja orang kada ngurus juga. Cuma nang kayak itu keadaan kita tuh di akhir zaman tuh lah bilanya duduk di majelis kebaikan lalu nang kayak apa nang kayak kulisar tuh kita jualah nang orang assalamualaikum bulik bukahan maka ketujuan di belakang imam jakanya nang seorang nang kelacungan tuh belakang aja situ jangan nang pinandak di belakang imam. Ini orang-orang kelacungan tuh jangan sampang apa tujuan di belakang imam sekalinya buka aja akhirnya itulah. Kada sampai tuntung padahal Rasulullah tuh menyuruh macam-macam suruhannya gitu lah. Macam-macam suruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disuruh Nabi membaca nang Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam telah. Nah, itu riwayat nang sahih nih. Kalau ya kada anu fobia kayak bahasa ini. Kada mau menggawi riwayat nang lemah padahal riwayat nang dhaif itu disepakati oleh ulama hadis mensepakati bahwa boleh diamalkan. Apabila membuang hadis dhaif sama membuang bendera Nabi juga. Itulah. Lainnya palsu, nang lawan mun palsu maka nang disepakati oleh ulama bahwa hadis itu palsu misalnya. Itu makam. Nang subhanallah 33 itu suruhan Nabi kalau lah nang Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik itu hadisnya sahih. Suruh Nabi setelah salat membaca itu setelah sembahyang. Rasulullah menyuruh kalau mungkin apa ngarannya
Rasulullah kada manggawi. Bahkan ada dalam satu riwayat, ada sahabat Nabi, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bilanya salam bulik. Bilanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Dujanah pangalan sidina nya mun kada salah radhiyallahu anhu. Mun kada salah. Bulik, bilanya anu bulik, bilanya anu bulik. Mbahnya nang keempat tangkap Nabi. Peparak kalau Rasulullah berdiri, Rasulullah tangkap Rasulullah. Hai, kemana? Abu Dujanah menulun kada khilaf ngalan sidin. Kemana pian? Bilanya na pengalannya, bilanya hanyalah salam, bulik. Nah berartilah Rasulullah tuh nyuruh duduk dulu. Berarti waktu itu Rasulullah napa? Bau irit tuh lah. Tangkap Nabi. Bawa kemana pian? Jadi napa? Bilanya salam bulik, bilanya salam bulik. Ujar sahabat, ya Rasulullah, anu napa ngarannya? Ulun ni bapadah jalawan pian. Anu ada kurma orang, ulun ni bertetanggaan ya Rasulullah, lawan seseorang bertetanggaan. Cuma orangnya pengisit luar biasa. Zaman Nabi itulah pengisit. Lalu kenapa kurmanya di hadapan rumahnya itu cendong kada ulun? Jadi cendong anunya tuh nah ngarannya ini sembahyang subuh lah. Jadi anu napa ngarannya buahnya tuh gugur kada ulun. Jadi saban hari ulun memutiki akan itu nah. Ulun julung kada siapa? Kada orang itu. Kada dibari-barinya jawab. Ya Rasulullah kada membari kalau bang sebiji ge kada membari. Nah suatu hari ulun melihat anak ulun, ya Rasulullah bangun bedahulu, bangun pas ulun tuntung sembahyang subuh, bulik ulun bang anu sakalinya kurman itu dimuntungnya sabalah sudah dimakannya, lalu ulun korek kayak ulun korek supaya keluarnya memakan yang haram, kada napa ngarannya kada hak inya dikorek sampai muntah napa sampai keluar daripada napa ngarannya daripada luar biasanya orang bari. Jadi ini jadi ulun bulik nah mahancap ulun bulik kalau pina anak ulun nih bangun makan kurmanya sudah nah ya sudah kada kawal lagi kita makan yang haram kena menangis Nabi. Lalu ujar Rasulullah kena aku ke rumah si anu siapa ngarannya orang munafik lah. Mbahnya sampai ke apa ngaran ke rumah tuh lalu ditawari Nabi maulah ikamna kutukari kurma ikam ini lawan kurma di dalam surga yang lebih luar biasa kena ujar Nabi kena diganti Allah kena maulah kurma ini nang gugurnya aja Nabi nang gugurnya aja nang gugur kurma si anu tuh nah yang itu aja kada nang sepohonan bang kada sekalinya napanya bawa ucap kami kada batalan saksi nang urusan kena. Padahal Rasulullah menjamin sudah dalam surga berarti orangnya lah bilanya ada pohon itu di dalam surga berarti orangnya masuk dalam surga dalam jaminan Rasulullah jika mau ini kada mau. Lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang mendengar empat rupanya Sayyidina Abu Bakar ini kada suano kada suano Pak kada suano bila ada satu kebaikan Sayyidina Abu Bakar ini pendahulunya aku aja Sayyidina Umar kalah terus lawan orang Tuhan nyata anum pangano Sayyidina Umar itu tak anum lah kalau napa ngarannya Sayyidina Abu Bakar itu lawan Rasulullah itu 1 tahun kah 2 tahun kah anunya Tuhan Nabi nih mun kada khilaf main itu nah lalu Tuhan sini Tuhan aku kalah terus Sayyidina Umar lawan ngene orang Tuhan Syekh nih sidin anu Abu Bakar di mana ada kebaikan di situ sidin itulah aku menyumbangkan harta separuh sidin sebertaan gasan jihad aku mah pangalannya membariakan anak napa janda adalah Hafsah sidin bujang siapa Aisyah istri Nabi kalah terus aku jalan Sayyidina Umar nah Sayyidina Abu Bakar ini ada di higa nah aku tukari jaja Sayyidina Abu Bakar 10 pohon gandanya 10 pohon tuh ya anu kalau kalapak kayak anu rupanya lah kurma itulah anu larang panar lah anu bilanya sampai 10 pohon tuh luar biasa ayo ja lalu ayo anu hakon itulah jadi 10 pohon
Sekalinya imbanya bulikan Rasulullah, bah kada bakalan ku bari, ujarnya kada bakalan ku julung napa nang di muka rumahku juga anunya napa ngarannya condongnya anu pohonnya kada bakalan ya. Nah sudah berniat ke itulah. Sekali siangnya ini mukjizat nih lah, mukjizat Rasulullah diantaranya adalah pohon bergeser dengan sendirinya. Pohon tuh isuknya muka rumah siapa? Sayyidina Abu Dujana. Mun kada salah ulah khilaf ngaran sidin. Bingung melihat tabungkar kada apa kada timbulnya Pak di hadapan rumah anu sahabat Nabi tadi. Nah itu diantaranya tuh lah. Nah, nang kita syahid tadi sedikitnya telah anu napa ngarannya Rasulullah tuh berarti bawirid. Kita aja nang memikirkan telah. Bahkan Sayyidina siapa Abdullah bin Abbas ke Abdullah bin Mas'ud ka mun kada khilaf. Kayak apa ujar sahabat nang lain di zaman Rasulullah setelah salat anu lalu bunyi seperti anu zikir mereka seperti apa? Seperti guru. Nyaring tuh. Zikir para sahabat itu bergoyang-goyang seperti pohon yang di apa ngarannya diterpa angin. Itu ada juga hadis gitulah. Jadi kalau ada nang betakun kayak kenapa jar ada barang Rasulullah nang berzikir la ilaha illallah bergerak tuh. Nah itu. Ada riwayat yang menyatakan bahwa riwayatnya sahih. Para sahabat itu napa berzikir seperti bergoyangnya napa pohon yang tiup angin. Jadi kalau apa aja bergerak-gerak orang berzikir itulah. Ada jadi masalah aja tuh. Nya ada namanya nyalahkan kan bid'ah lah inilah mintulah. Padahal gitu orang ada aja ambilannya. Cuma orang benar koler koler berdebat itulah. Nah jadi jesidin wiridmu ditentukan waktunya. Mun kawanilah misalnya waktu hibah habis asar napa nang digawi wiridul latif misalnya telah dibaca. Kan wiridul latif itu bagus dibaca setelah pagi dan setelah sembahyang subuh dan setelah sembahyang asar itu bagus. Atau misalnya napa Ratibul haddad ka, ratibul attas ka itulah. Nah itu menjaga diri dan menjaga keluarga kita. Jadi bilanya siapa yang membaca wirdul latif, Allah jaga akan apa ngarannya diri dijaga daripada apa kejahatan makhluk. Dan itu sudah disusun oleh Al Habib Abdullah Al Haddad nang luar biasa susunannya malah diakui oleh ulama seluruh dunia mulai zaman beliau. Jadi siapa nang kada bisi guru nang membimbing inya secara rohani maka hendaklah ia membaca wirdul latif. Jadi kita nih kada bisi guru misalnya kada ada bisi guru nang membimbing kita mursyid ngarannya murabbi mursyid. Kada ada nang membimbing lalu satu jalan diantaranya adalah ma'amalakan wirdul latifnya satu mat aja paling seperempat jam bacanya itu. Membacanya boleh setelah asar pagi sore itu ujar guru kita sekumpul nangalan sore itu mulai jam 12 sampai tengah malam sore ngarannya jisidin. Kalau kita misalnya kada kawa habis asar sibuk nah habis zuhur itulah dimana kita waktu nang luang. Kalau pang misalnya habis asar habis waktunya sudah kada kayak itu. Nah pagi babulikannya setelah bila pagi saparunya. Amin. Wirdul latif itu bagus dibaca. Ratibul haddad bagus dibaca. Atau apa ratibul attas kalau ratibul haddad itu biasanya dibaca orang habis isya. Nah itu mun hendak waktunya nang anu tuh lah nah pangarannya nang khusus tuh. Tapi di mana kita anu tuh lah di mana ada waktu nang itu nang kita amalihakan tuh lah. Jangan sampai kada ada bisi wirid.
Gan situ ay dulu lah. Hendaklah engkau tentukan tiap waktumu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyat wa kulli niyatin salihah ila hadratil habib. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.